noche de Viernes Santo. El reloj de nuestra plaza ha sonado sus 8 campanadas. Se inicia el cortejo doliente con el vibrante sonido de la trompeta del heraldo. Se interrumpen los diálogos y voces. Se apodera de las almas y de la noche un elocuente y fervoroso silencio. Los corazones expectantes comienzan a vibrar al compás del fúnebre redoble del tambor y de sus sentimientos de fe y religiosidad. Desde hace varias horas, el pueblo potosino y miles de visitantes venidos de los más diversos rincones de la República se han dado cita aquí, a lo largo de estas calles adoquinadas y deliciosamente estrechas, en las 5 plazas de nobles canteras, cerca de las fuentes, en los balcones de hierro forjado, para esperar desde hace varias horas el paso de la procesión del silencio. La procesión del silencio es un viacrucis viviente y un recuerdo cálido, estrujante y solemne de la pasión y muerte de Jesús, llamado el Cristo. Ahora la Guardia Pretoriana ha salido del Teatro de la Paz y se encamina en estos momentos al Templo del Carmen. Alguien tocará sus puertas y las viejas puertas del Carmen se abrirán y por allí comenzará a salir como cada año para desfilar lentamente esta procesión del silencio. En el viento, al lado de los arcángeles invisibles del silencio. Todas las cosas tenían puesto en sus labios el dedo. El tiempo iba de puntillas, arriba, entre los luceros. Por entre la calle abierta, caminan los nazarenos. Mudos, sin labios siquiera, dos ojos solo en los negros capuchones, como príncipes hechizados del silencio. Pisan sobre las ásperas losas, pero sus pisadas son sobre una alfombra de duelos. Se oye como si pisaran amargamente en el viento. Y van pasando las filas, cuentas de un rosario inmenso que en el hilo negro enhebra de medianoche el silencio. Van pasando las cuentas
por sus invisibles dedos y yace un reguero de lágrimas de los cirios soñolientos. Desde un lejano balcón se escucha doliente pregón. Di tu pregón, pregonero, que entre toques de trompetas y redobles de tambor, custodiado por lancetas, va pasando el Redentor. Di tu pregón, pregonero, que al escuchar tu pregón, nuestro pueblo potosino se unirá a Jesús divino en dolorosa pasión. Di tu pregón, pregonero, como muestra del dolor, de ese dolor tan profundo que siente nuestro Señor por los pecados del mundo. Di tu pregón, pregonero, canto de fe y devoción que el pueblo de Dios le canta en esta Semana Santa al Cristo de la Pasión. Di tu pregón, pregonero. Cuando pasa el nazareno de la túnica morada, con la frente ensangrentada, la mirada del Dios bueno y la soga al cuello echada, el pecado me tortura, las entrañas se me engañan en torrentes de amargura y las lágrimas me ciegan y me hiere la ternura. Y los hombres, abstraídos, en hileras extendidos, iban todos encapados con hachones encendidos y semblantes apagados. Y enlutadas, apiñadas, doloridas, angustiadas, enjugando en la mantilla las pupilas empañadas y las húmedas mejillas, viejecitas y doncellas de la imagen por las huellas, santo llanto iban vertiendo, como aquellas que a Jesús iban siguiendo. Aquí muy cerca, en uno de los balcones de cantera color de rosa, el color típico de la cantera potosina, se desgrana el canto de una saeta. ¿Qué es la saeta? Es como la música de un gemido. La saeta, como una flecha con alas, tiene una punta aguda y acerada, y en ese ay lastimero y lloroso se va afilando y afilando la voz que sube y sube. La saeta es como la música de un gemido. Míralo, míralo, ¿por dónde viene? Aprende en lucha.
antes que amanezca el día. No me mueve mi Dios para quererte el cielo que me tienes prometido, ni me mueve el infierno tan temido para dejar por eso de ofenderte. Tú me mueves, Señor, muéveme el verte clavado en esa cruz y escarnecido. Muéveme el ver tu cuerpo tan herido. Muévenme tus afrentas y tu muerte. Muéveme, en fin, tu amor, en tal manera que aunque no hubiera cielo yo te amara, y aunque no hubiera infierno te temiera. No me tienes que dar porque te quiera, porque si cuanto espero no esperara, lo mismo que te quiero, te quisiera. Ay, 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 soleá, ay, soleá, soleáita, awi, awi, ¿cuál es tu? Que tan bonita te pone, que tan bonita te pone, que reluce y como el sol me cela. Por Dios me cela que está ahí viví tanita pura. Adiós muerto.